Le, ei tulai ṭawng thlek dan ennawnna episode chuna dingin vawisun chu hieng hai hei hril inla ei ti a. Hi thil ei hril hmain thu tlawmte la hril hmasa lang. A hmasan hieng video ka siem a, kawng upload a inthoka mi support a, ka thilthawna dinghaia thil ṭha tak tak mi hung hril a, inchuktirna ṭha tak tak mi hung petuhai popo chung khan lawmthu kawng hril a. Chun hieng thil kawng thaw ding le inzawm hin hma tieng peia Pathien le Pathien i hrietpuia kal chawi peia Pathien hrieta hun ka hmang a, ka thilthaw taphawt Pathien a hrietpui a ni lem theina dingin in renga in ṭawngṭaipuina hmasan kawng ngen a. Chuong an naw chun nakie hin chapo ding le ungpui ding ka nei naw zing lai hin chapoin ung rawi ka ta, mi'n thurawn ṭha tak tak an mi pekhai dam ngaithla nuom loin um pal rawi ka ta. Ei hnamin hma a sawnpui nekin hieng thil hin sietpuina tieng panga khawm hmangruo khawma lo hmang lem thei leiin, chuleiin chun in renga in ṭawngṭaipuina kawng hne tak meu meu a nih. Le, vawisun chu hieng zuk, zu, hang, saw tihai vel hi hei hril inla ei nuom a, hieng hai pali chau hei hril ei ta. Hmangna bik um an nia hieng ṭawngkamhai hi. A hnuoia khan ei hung ziek a, zuk, zu, hang, saw tihai hi, hieng ṭawngkamhai hi ṭawngkam poimaw em em ei ni ṭawnga ding chun hieng ṭawngkamhai hin thil ei hril huna ei thil hrilhai hi khaw tienga um am an ni a, khawlai hmuna um am an ni a ti a hril fie hlak a. Hieng ṭawngkamhai hi ei tulai khawvel ei ṭawng thlek dan nei nuom ang angin ei hung hmang sawi a, an dik naw nasa ta khawp el a. Zuk ti hi hei bi phawt inla, zuk ti le zu ti hi thlang tienga thil umhai hrilna a nia. Ei umna pangngai, eini tun ei umna neka umna inhnuoi lema um thilhai ei hrilna kha zuk, zu a nia. Chuleiin chun example-in hieng angin hang hril ei tih. Tlang chunga i um a, tlang bul ṭhuta paikawng a um a, naupang zu la dingin i tir chun, khuva paikawng khu zu la rawh ti ding a nih. Khuva paikawng khu zu la rawh ti ding, an hnuoi lema um chu. Tlanga inthokin a sukin kan zuk tlan thlak a ti ding. Tlanga inthoka zuk tlan thlak ding, a suk zawnga fe ding tina a nih. Chu chu umzie chun a hnuoi tieng pan tina a nih. Zuk ti le zu ti hi a neka inhnuoi lem tieng hrilna a nia. Chuong bawk chun hang ti hi an sang lema um tina a nia. Tulai hin ei hmang kukal nasa ta khawp el a. Tlanga ka zuk kai a, kan zuk kai a, tlanga ka zuk kai a ti dam ei ching ta a. Tlanga hin zu kai thei a ni naw a, tlang hi an sang lemna tienga fe a ni leiin tlanga kan hang kai a ti ding, tlanga ka hang kai a ti ding. Tlanga hin hang kai hlak a nia, zu kai thei a ni nawh. Tlang hi a suka kai thei ni naw leiin zuk ti le zu tihai hi tlang kaina hril ngai a ni naw a. Chuong ang bawkin ei ṭum tieng zawnga tlanga inthokin kan hang tlan suk a ti ding ni lo. A sukin kai thei ni naw a, a sukin ei ṭum hlak a nih. Chuleiin chun ei ṭum tieng zawng kha an hnuoi lemna tieng pan kha zuk, zu tia hmang ding a nih. Chun saw ti nawk thunga hin, saw ei ti hin chu ei umna le inchen vel, saw va saw va la rawh ei ti chun ei umna le inzawn vela thil umhai hrilna a nia. Saw va saw ei ti reng rengin, an hnuoi lem amanih, an sang lem amanih ni loin, awm tawk china eini le inzawn vela umhai hrilna a nih. Khang tuta Hmar ṭawng ei hung hrilhai thumal palihai kha lo sui chieng ei ta, eini khawmin an dikna le an dik nawnahai tlawmin mani nun chita lo ngaituo chiengin zuk, zu, hang, saw tihai, zuk le zu ti hi an hnuoi lema um hrilna a nih. Tlanga inthokin kan zuk tlan suk a, khuva vate khu zu per ta ti ding dam a hung ni hlak a. Chun hang ei ti hin chu tlanga kan hang kai a ti ding, saw ti chun saw va, no saw va la ta ti ding, ei umna le inzawn vel. Le khanghai po kha hang hril thei ni sien la, comment le thurawn ṭha tak takhai kha ei lo beisei nawk pei ding a nia, ṭhahnem mi ngaipuituhai po po in renga chunga lawmthu kawng hril ni raw se.